ب interview اليوم معنا a friend of ours. I'm not يعني ما بعرفك كثير منيح، بس تعرفت عليك قبل. مين اللي بيعرفها كثير منيح؟ ديما السعيدي اللي موجودة معنا اليوم تحكينا عن Plush بيروت اللي هي ال blog تبعها. It's a fashion blog، شيء ما بفهم فيه ابدا. اليوم ما بعرف شو لابس، you gonna criticize me anyway. You're welcome fine, to you're ATN TV. شو الاخبار ديما؟ Good, good. خبرينا، what makes you an expert on fashion؟ I don't really say I'm an expert on fashion. I'm just someone that really likes fashion a lot. وبحس انه لازم نعمل شيء بلبنان for fashion، ومن هيدي الفكرة انطلقت بال blog. Okay، قد ايه صار لك بال blog؟ صار بال blog من 2010. وبعده لهلا active. انت يعني عم تقولي انطلقتي من لبنان، وانا شفت شوي الصور بال blog عندك، شفت اغلبية الصور مصورين بمناطق بلبنان، يعني شفنا صيفي فيلا حمراء. حمراء، تقريبا كل Waterfront. المناطق. هو basically street style fashion يعني. عم نشوفهم. عم نشوفها لل blog. Okay. Yeah. Street style fashion, as you can see, is basically انه documenting شو عم يصير بالطريق، يعني بكون ظاهرة، بكون ما بعرف بروح بمشي مع الكاميرا، بتلاقى بعالم their style is outstanding, it's different from other people. So you stalk them? So I stop them. Stalk them. And stalk them. Stalk them and stop them. It's so hard. And I asked to take their picture basically. بس في عالم بيقولوا لك مثلا no, don't take our picture؟ ايه، it happens a lot. A lot of people هيك they get weird وبيخافوا. They're like, no, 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 please don't. يعني ومشان هيك في منهم شفناهم بلا وجهن، شفنا بس. لا لا، some of these no, I like to تركز show على ال detail. I like to show the details. I like to show what they're wearing, the pieces. هيك. So since 2010 عم بشوف كمان you were invited to many fashion shows. Did you make a name because of the blog؟ ايه، the blog يعني ما توقعت ابدا يكون هيك، و it grew يعني بسرعة كثير. وكثير في viewership، ومش بس من لبنان، mostly from Lebanon و from the States. وين بتحس لبنان هيك موجود in the fashion world, let's say؟ انه are we, obviously not looking at me, are we advancing? It is advancing little by little by help of the Lebanese designers. And this is where the media comes and help, and this is where bloggers come and help to write more about fashion, to tell people about fashion in Lebanon. Do you think ما عندنا كثير محلات بتبيع avant-garde يعني collections؟ لا stuff like that? بالعكس ابدا، ما خص. شو ناقصنا؟ ناقصنا the right attention. ناقصنا انه الميديا is focused on something that it shouldn't be focusing on. It should be focusing on new stuff, on new fashion, new designers, on the fashion scene. يعني ما بتصور احنا ناقصنا شيء، وصلنا ل إيه. يعني عم نكون بالاوسكار، يعني كذا حدا لبس من designers لبنانية يا خليل. ما كيف سنة يعني صرنا كذا سنة عم سألت شي سؤال. موجودين. I didn't criticize anyone ولا شيء. وديما، بعد ال blog شو رح تعملي؟ Blog, it's gonna be still active. بس هلا I'm working on a big project with the Lebanese fashion designers. It's a collaboration and ما فهمت؟ لا، طلع سمعت صوت. It's a big collaboration with the local designers. The point of it is to focus on these designers, focus on their work, show the world and mostly Lebanese people, to convince them that they should believe in these people because they have a lot of potential. Okay. But That's looking pretty at this, بنعرف انه Lebanese designers, they're overpriced. مش عم بحكي overpriced, let's say ما بفهم فيهم لانه البنات يمكن they buy more clothes. But I mean, Lebanese designers are overpriced. كيف معقول حدا يقدر يعمل a line of clothing يكون اكثر accessible لكل العالم؟ No, هلا you're speaking in a very In general, general. Yeah. No, not really. هلا the ones that are overpriced, as you said, are on an international scale يعني. But the ones that are, they have more accessible clothing, انه اسعارهم لا كثير معقوله، مثل حيلا brand بتفوت على retail store تشتريها. طيب، مثل هلا بهيدا الوقت يعني اغلبية الاشياء اللي بنشوفها، بتبلشوا تحضروا لربيع وصيف ولا بتكونوا كمان ماشيين بموضه الشتاء؟ يعني اذا بدنا نحكي هلا الموضة، إيه. شو بنحكي الوان، شو بنحكي؟ هلا شو trending هلا ببيروت؟ Beirut has a bit of everything يعني انه when it comes to the fashion scene you can انه for me I think you can compare it to the international scene، لانه designers بيتبعوا ذات ال steps اللي بيتبعوها ال international designers بالشغل. كلهم عندهم boutiques، بيجيبوا fabrics from many countries in the world، عندهم بيعملوا كذا collection and depends، like depends on every designer كيف style ه، شو ال material اللي بيستعملها بكل collection. طيب ديما، let's look at the main event اذا فينا نقول تبعنا، اللي هو ال blog تبعي، and tell us more عن شو عم يعني وقت نكون عم نشوف مثلا حدا لابس بطريقة انا ما بفهم، اقول مثلا let's say this is boho chic or something else. قد كلمة حلوة boho chic وماشي فيها. Tell us هيك about the trends وكيف واحد بيلبس، اوقات بيلبسوا مثل hipsters، ما بعرف شو يعني كمان boho chic. Tell us more هيك. هلا fashion is a way of expression, so okay. Each one of us انه بيلبس differently عن الثاني. ما بعرف، basically on the blog انه what you see is it's very diverse. كل حدا انه ما في حدا بتلاقي style ه مثل الثاني، كل واحد different عن الثاني و it can vary، يعني it depends on the event كمان. في حدا يكون كثير classy، في حدا يكون كثير chilled, like is as you can cigar see. A must? The cigar, is it a must? Is it fashion? Not really, no. عم بسأل، عم بسأل، عم شو. So yeah. لا، اذا في Lebanese designer بده مثلا يعمل دعاية، بيعرف انه ال blog تبعي كثير عم بيجي ناس عم بيشوفوه. في او لا؟ إذا بيدفع منيح. لا، no, not really. يعني ever since I started my blog كان انه I didn't want to do any advertisement. It's non-profit. No, that was not the point. The concept of it is to really try to push fashion forward in Lebanon and to make people know that Lebanese people are as fashionable as people abroad. But basically, like, I always, يعني, I have a lot of friends that are designers. I always take their stuff, try to put them on the blog. But no, not really. Like, advertising is not really my aim. طيب، غير انه الصور الثياب اللي شفناه هون، كمان شفت صوره لاكل، يعني كانه عن جد كل شيء حلو او كل شيء جديد، كل شيء غريب عم يلفتك، عم نشوف. It's يعني it's a mixture of arts with fashion, new scene, events. Events، كل شيء. ديما Social life. ديما انا بعرفها، وقت تعرفت عليها كل شيء هيك غريب هي بتعمله. لا عن جد كل شيء غريب بيكون حلو، عرفت؟ ما في شيء يعني بيكون كليشيه عند ديما. عن جد هذا الشيء الحلو، يعني بعرفها مدري قد ايه كل designs تبع، يعني كل شيء هيك تعرفت عليك بال design، كل شيء عملتي لي اياه كنا نشتغل سوا، يعني كل شيء غريب، ما في شيء بيشبه كل ال designers اللبنانيين اللي بيعملوه عن مشان جد. هيك we wanna ask كل الاشخاص اللي يحضرونا هلا لتفوتوا على ال blog تبعي www. شفتوا ال address تبعه plush-beirut.net. اكيد you're gonna see new posts. قد ايه you post تقريبا هيك frequently؟ As much as possible. Okay، فرح تشوفوا اكيد كل ال new trends، فينا نقول new events اللي عم بيصيروا بلبنان، ف make sure انه to follow her. وكمان where can we follow؟ كمان تويتر؟ You can follow me on Twitter, Plush Beirut, Instagram, Plush Beirut, فيسبوك. Facebook, Plush Beirut. انا I have your personal account على انستغرام. You Is it do. You're different? such a stalker. لا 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 لا، خلصنا الضحك وهيك. Okay، لانه she followed me first. اوه. Yeah. لا عن جد، thank you for being here. Thanks for وقت يكون having me. عندكم اكيد anything new, you're welcome back ب MTV. Thanks. نحن من اكيد هال interview رح ننتقل ل break صغير. من بعد ال break we have many stories to tell you. خليكم معنا.